Pan, nyan bandum-bandum tanyoe, ho nyang tajak nyan pruet jipeugah uteng. Ka geusanjong keulai, ka mulia keulai. Tapi watèe nyan, ureueng Aceh, pimpinan-pimpinan perjuangan geuteu'oh manfaatkan keadaan, geukeumah geuatur strategi-strategi. Jadi sehingga dalam watèe singkat mantong, Indonesia ka geulabakan lom. Susah jih sehingga dihadapilah persatuan pergolakan ureueng Aceh dengan operasi-operasi militer. Sampai akhé pun bak darurat militer, bah peuduek. Berarti sampai darurat negara Indonesia nyoe di Aceh. Ha. Jadi, begitu darurat, keuhinaan ateueh ureueng Aceh lahé lom keulai. Daripada mulia bunoe, ka hina lom, ka susah lom. Daripada ka mangat, ka susah lom. Ka. Tapi hikmah jih, 2005, lheueh tsunami, meurumpok hikmah Allah Taala lom. Daripada susah-susah, ka jikeuseunang keumbali. Jadi, daripada hina, ka mulia keumbali. Watèe keumuliaan nyan, hinan keuh tanyoe, gadôh konsep seumaken merdeka. Strategi hana meuatô lé. Hana meuatô lé strategi. Ya, jadi watèe ka sép faham, jadi ureueng rhot keu bak-bak geutanyoe. Keumbali kepada dasar tanyoe. Ideologi Teungku Hasan keuh nyang membangkitkan ureueng Aceh untuk berjuang supaya harkat martabat gobnyan dibeudôh keulai. Ada aktivis pih. Keu ideologi Teungku Hasan cit. Nah, jadi watèe ka meusaboh beuna elemen Aceh. Jadi hina keuh lahé pergerakan sampai watèe thon 99 gerak referendum kiban keujadian kalon. Ureueng nyang hana jak bak jalan mantong, nyang hana geuteupeue meubi pih keupada ureueng nyang jak. Dan awaknyan hai teungoh peugöt gerakan phôn. Gerakan keudua dari phôn ka dibendung. Nah, tapi alhamdulillah pengalaman-pengalaman nyang ka likot nyan, nyan hana tacok keu ileumèe uroe nyoe, hana teungoh jak lé keu. Uroe nyoe ka lheueh tapeutimang ego-ego sidroe dua ureueng untuk meuatô peukara Aceh seolah lagèe ahli, padahai gobnyan hana ahli. Maka, uroe nyoe ka tarasa 15 thôn putra. Maka uroe nyoe tanyoe ho tanyoe jak tanyoe, pakat reuloh tanyoe kana. Nyoe bak lôn, karena nyoe tanggung jaweueb bersama terhadap Aceh. Maka tanyoe, bandum tanyoe harôh meusaboh keulai. Harôh meusaboh keulai. Uroe nyoe keubah warna-warni, warna-warni, tapike keupeue nyang beutôi. Aceh tapike. Keuwenangan Indonesia nyang tinggai nam boh, nyan mantong jaga bèk cok tijok. Ka seuleusai Aceh. Untuk taatô strategi nyan, kiban cara, karena ureueng nyoe ka lheueh teulanjur keucewa. Disebabkan oleh ureueng-ureueng GAM keudroe seubagian geuanggap peujuangan nyoe ka lagèe PT. Jadi, meunyoe na peujuangan harôh meulalui gobnyan ilèe. Peue pasai gobnyan beuheuet ka teusang dada harôh meulalui dong ilèe? Nyang peugah droe panglima. Nyan hana peubuet dah. Harap-harap tamong ureueng laén, padahai meunyoe konsep wali, Aceh singoh watèe ka abéh prang, akan geupeujok bak jaroe ureueng-ureueng Aceh nyang carông. Ma uroe nyoe tanyoe ka abéh prang peue gohlom? Gohlom prang. Secara militer ka seuleusai. Nyoe ka prang urat saraf, maka ubena ureueng Aceh nyang na urat saraf, cit seungke dah. Nyoe ka giliran hana lé teulantam nyawöng. Meunyoe ureueng kan ka jeuet lah, kan? Yo cedera, yo tinggai aneuk peurumoh, yo maté. Uroe nyoe peue risiko sapeue tan lé? Maka nyoe keuh nyoe, bi ilôn mang meunoe, kan? Secara lembaga, nyan na kapasitas-kapasitas terbatas. Karena inan seukat-seukat. Kan, maksud dalam gedung DPR. Nyan hana bandum anggota DPR sama power. Ilôn kupike sagoe dalam ka sama, leupah jih kon, trok dan kon kotak-kotak. Jadi, hinan pat toh sagoe toh duduek tanyoe, toh meja geutanyoe, nyang keu nyan wewenang tanyoe. Hinan tanyoe keumah peugah haba. Ya. Jadi, uroe nyoe peumangku harapan tanyoe bak ketua jinoe, beuseuring diskusi ngon intelek-intelek Aceh terhadap undang-undang pemerintah Aceh uroe nyoe sesuai han deungon Helsinki. Meunyoe memang hana sesuai, toh cara taprotes. Awaknyan bèk rugoe na geula profesor, doktor, master-master bandum. Peukara Aceh bèk uthèh ka hai peugah. Jadi, ban ka lahé persatuan nyang luar biasa, nyoe hana meusaboh keukuatan pih jak bendung keumeurdekaan Aceh. Walaupun han 100% mantong mengikat deungon nam boh peukara, tapi tanyoe ka lumayan teudong pemerintah sendiri. Papua, péng jiteurimong, ka undang-undang hai tu. Ka undang-undang buka keurong. Ya Aceh ureueng nyan. Peue nyang tapeugah salah? Karena sistem dan sistem sot. Nyan lagèe nyan. Ilôn hawa that diskusi ramé sigoe. Kan, ubena ngon-ngon droeneuh. Mahasiswa-mahasiswa bandum jak diskusi sigoe pat na duek. Ya, karena ikei kon awak jak gula. Tapi ikei awak galak keu Aceh merdeka. Galak keu Aceh nyoe beumerdeka ikei. Nah, walaupun han 100% nyang ka meuikat deungon perjanjian, tapi merdeka uroe nyoe, merdeka tapeugah haba, merdeka taseumiki. Adak di ureueng pih merdeka geujak bak jalan, merdeka tajak mublang pih seb ie seb bukon. Hareuga barang pih göt. Nyang meunan cit keuseuhatan, memang beuilayan, beupiléh gaséh. Meunan cit makanan. Nah, peue teuma na program Teungku Hasan terhadap negara Aceh, tacuba meu'en sesuai dengan keumeunangan nyang kana 70%. Keuseuhatan na program Teungku Hasan, peundidikan na program, dumpeue na program. Jeuet tabaca keulai, sabab nyan mandum geutuléh. Meunyoe nyoe tanyoe nyang barô-barô nyoe hana tatu'oh teurimong peurintah untuk sambong peurjalanan peujuangan nyoe, generasi yub tanyoe nyoe, nyoe akan jisisa. Salah tanyoe. Ureueng awai nyang ka syahid hana salah lé, karena keu peujuangan ka keumah geupeusaleb bak tanyoe. Itanyoe meuseu hana keumah tapeusaleb bak generasi seulanjut jih, tanyoe beureya salah tu. Taharap keu maté dia meusapat ureueng, han meusapat. Tapi meunyoe ék tapeusaleb tanyoe generasi seulanjut jih, meusapat insya Allah. Dan generasi seulanjut jih, tron teumurun laju beutreun. Aceh wajéb merdeka. Hana cerita. Hana tawar-menawar na. Uroe nyoe kana merdeka 70%. Nikmati nyan ilée, karena meunyoe hana teu'oh syukur nikmat Tuhan, nyoe nikmat nyan geujak pulang. Tapi meunyoe teu'oh syukur, nikmat nyan geulipat ganda. Nyan lagi, ya. Bang, ya, Pak, dalam yang ka terjadi nyoe adalah hana syukur nikmat. Hana teu'oh syukur. Hana teu'oh syukur nikmat. Nyoe jadi geutarek macam-macam. Persis lagée perang Uhud. Ya kan? Perang Uhud. Watée perang Badar, saboh keukuatan keucil ureueng Muslim, keumah geupeutalo saboh pasukan besar. Jadi lawan pada Uhud. Ha, tapi watée perang Uhud, tanyoe padahai ka meunang. Watée saat geupeugah lé Rasul, bék lalée ngon tanyoe nyang dikata tanyoe, dak tamsi basa tanyoe. Tapi muslimin lam nyan sebagian lalée, teutap jak cok peue nyang na ka lheueh maséng geurampas, troh teuserangan balek, ka meunang kejadian. Sampai rasul-rasul keunong panah. Ha, meunan cit uroe nyoe, hai tanyoe kon umat akhé jameun. Bacut taho kon leubeh kureueng ka contoh bak awai. Nang droe ka kiamat, ya kan lagée nyoe keuh peujuangan uroe nyoe. Watée ka meunang dalam Helsinki awai damé, keupeue geucok aneuk meudroe droe usaha lam ma geuduek. Kan geupiké nanggroe lagée buka-buka. Peugah di jinoe lalée Inggris, bék meudaleh geutanyoe. Ureueng nyang ka lheueh mat kuasa awai, putra ka geupeugah. Ya, uroe nyoe meupaké bak keudroe. Pakon paké? Karena geupajoh, karena hak geupajoh. Hana kreueh nyang geupajoh nyan maka dawa. Kaya, kon kaya deungon kreueh. Adak fondasi bangunan, adak bangunan nyang raya, fondasi jih hana koh. Ilôn kon peuli barô, meuseu hana seujahteura ureueng Aceh, ikei jeuet meurot lôn. Sangking hana lôn keu emang tentu. Meunyoe lôn kata, daripada sejarah-sejarah nyang ka, meunyoe kamoe peugah di kampus nyan, Aceh itu punya satu siklus gelombang, pitung gelombang konflik. Jadi, siklus gelombang konflik nyan dia hampir mencapai satu generasi sigoe buta konflik. Bahkan ketika setelah 1917 nyan, Abiang Maki 1914, setelah nyan, nyan gelombang konflik jih 5 atau 10 thon sigoe. 5 thon jeda, 10 thon prang. Meunan, meunan, meunan laju. Jadi, meunyoe takalon dari 1817 sampai pada saat nyoe, jeda konflik nyang paleng panyang nyan kali nyoe. Karena nyoe ka 15 thon jeda konflik. Akhé nyoe ka lewat uji tes nyoe 5 thon. Tidak menutup kemungkinan perang nyan akan lom. Bahkan meunyoe lôn peugah sendiri, perang itu sudah pernah terjadi. Gerakan-gerakan sebelumnya, oke lah, DIM ini lain. Sebelumnya na gerakan-gerakan. Bahkan na, meunyoe kita hitung, 2014 antara tu. 2014 pun masa Irwandi pun na. Gelombang-gelombang yang kemudian memunculkan konflik. Walaupun hana ramé, cuman belasan, puluhan. Kemudian kan bisa diredamkan. Uroe nyoe ka muncul lom. Na gerakan-gerakan nyang istilah jih gerakan-gerakan kekecewaan, kan. Nyang peureté-peureté, nyang peugah droe geutam, segala macam, kan. Nyan ka muncul lom. Cuman kan gerakan jih golom rayeuk. Ke depan tidak menutup kemungkinan gerakannya akan besar. Tanyoe tidak bisa mengatakan gerakan ata lagèe-lagèe nyoe, awaknyan kemudian besar. Bisa jadi gerakan di luar daripada nyan yang muncul kemudian. 10 atau 15 thon tu, nyan gerakannya akan bertuh dah. Satu generasi jih, nggak bisa tahan lama. Perang GAM, nyan satu generasi cit, 30 thon, nyan maksimal.